Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz Allahu Teala bu mübarek künde, bu mübarek Recep ayında, üç aylar içinde yapacaq ibadetlerimizni, namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Sayğılı cemaat, artıq üç aylar içinde, Recep ayı içindemiz. Üç aylarnıñ birisi, birincisi bu Recep ayı. Recep ayınıñ on ekisi bugün. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem em Recep ayında, bundan soñra kelgen Şaban ayında çoq oraza tuta edi. Ona köre biz de tırışayıq, ibadetlerimizni çoqlaştırayıq. Kim de kim, işte, daa ziyade ibadet yapsa, savabını daa ziyade alır, qat-qat alır, inşallah. Kim de kim günahqa kirse, günahınıñ, yapqan yañlış areketiniñ günahını daa ziyade qazanır. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde bunı ayta, Haram aylarda bir kimse özüne qarşı zulum etmesin, yani özüni qıynamasın daa soñra, çünki günahınıñ neticesini körecek. Recep ayı şu cümleden haram aylardan biridir, ona köre günahlardan mümkün olğanı qadar saqınmağa tırışayıq. Ve men hatırlatam, Ramazan ayı da üç aylarnıñ soñkisi olaraq kelecek, o da martnıñ 23-ünde olacaqtır, inşallah. Allahu Teala, Peyğamberimiz dua etkeni üzre biz de bu duağa qoşulıp aytamız ki, Allahu Teala bizler içün Recep ayını ve Şaban ayını mubarek, bereketli etsin ve epimizni sağ-selâmet, aman-esen Ramazan ayına ve bayramlarğa yetiştirsin, inşallah. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bizler iman esasları aqqında laf ete edik ve ahiret, ahiretke iman, iman esaslarından biri olğan ahiretke iman aqqında laf ete edik. Men hatırlatam, ahiret, ölümden soñra olacaq ayat manasına kele. Yani bu dünya ayatından soñra olacaq nevbetteki ayat, soñraki ayat manasına kele. Ve Quran-ı Kerimde Allahnıñ sözü, Quran-ı Kerimdeki ayetlerge, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ Allahnıñ emrinen aytqanlarına esaslanaraq biz aytamız ki, ahiretke iman etmek iman esaslarından, altı iman esasından birisidir. Buna inanmaq er bir musulman içün farzdır, er bir insanğa inanmaq farzdır. Ve musulman olmaq içün insan buña, ahiretke inanmaq kerek. Ölümden soñra yaşayışqa inanmaq kerek ve bunı inkâr etmek ise, ayetlerni ve hadislerni inkâr etmek demektir, bu da dinden çıqarğan bir şeydir, elbet. Biz ahiret aqqında böyle çoq şeyler artıq laf ettik. Şimdi de ahiretniñ basamaqları aqqında bir qaç söz aytmağa men isteyim. Hatırlatam, Bir insan içün ahiret ne vaqıt başlay? Ölüminen beraber başlay. Çünki bir, bir insan vefat etkenden soñra ve daa soñra yerge kömülgenden soñ, onıñ içün qabir ayatı ve ahiretniñ birinci şu basamağı başlay. Yani ölümden soñra qabir ayatı ola. Qabir ayatına biz daa Quran-ı Kerimdeki ifadenen berzah dep aytamız, yani perde. Şu ayat ve kelecek cennet ve ceennemde olacaq ayat arasındaki bir perde. Ve biz bilemiz ki, ruh, bizim ruhumız, ebediy ruhumız, onı ölüm melegi Azrail aleyhisselam bizden çıqara ve daa soñra biz etrafta olıp keçken er şeyni köremiz. Ve yerge kömülgenden soñ ruhumız yanımızda yata ve yanımızda bekley. Münker ve Nekir adında melekler keleler, sorğu-sual yapalar, bizden sualler, sualler soraylar, Rabbiñ kim, diniñ nedir, peyğamber kimdir, bunıñ kibi sualler berile. Ve bir, bir de bir insan qabir ayatında, ölümden soñra qabirde beklegende, alı farqlı olması mümkün. Biz bilemiz, ayetlerge ve hadislerge köre, bir insannıñ imanlı olıp olmağanına, Günahkâr olıp olmağanına köre alı deñişe bile. Sorğu-sual yengil ya da ağır olması mümkün. İman etken kimselerden qolaylıqnen soracaqlar Münker ve Nekir. Kâfir kimseler günahkârlardan ağır şekilde qıynap soracaqlar. Ondan soñra Qabirde insanlar baracaq yerlerini körecekler. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı buyurdı, Er bir qabir, ceennem çuqurlarından bir çuqurdır ya da cennet bağçalarından bir bağçadır, dedi. Ve bundan soñra Peyğamberimiz kene buyurğanı üzre, qabir insan içün ya kenişley, Keñ ola, böyle raat yatılacaq ola, ya da tarlaşıp sıqa. İnsannıñ günah yapıp yapmağanına köre. İman etken, hayırlı işler becergen insanlarğa keniş ola yatqan yeri ve raat ola. Günahkâr, kâfir kimselerge ise qabirleri sıqlaşa, tarlaşa ve olarnı qıynay. Ve bundan soñra da qabir ayatınıñ devamlılığı da buna bağlı ola. Yani, iman etken kimseler içün pek tez keçecek, sanki bir saat, sanki bir kün, yarım kün keçkeni dayın keçecek. Günahkâr kimseler içün uzap ketecek bu qabir ayatındaki vaqıt. İşte, Ona köre de, birinci basamaq, ahiretniñ birinci basamağı bu, ölüm ile başlağan qabir ayatı. Daa soñra qıyamet başlacaq. Quran-ı Kerimde qıyamet künü ve ahiret künü olaraq keçe bu kün. Yani dünyanıñ, dünya degenimizde yaşağanımız bu dünya, sadece planetamız degil, bütün kâinatnıñ kataklizm şekilinde bir soñu kelecek. Yani Quran-ı Kerimde qorqunç böyle ifadeler qullana, hadislerde qorqunç ifadeler qullana, böyle zelzeleler, depremler olacaq, dağlar uçıp ketecek, sanki böyle taranğan yün kibi, böyle üflegende uçıp ketkeni dayın dağlar da uçıp ketecek, yer Tem-tegiz olacaqtır. Yıldızlar tökülecek, sönüp ketecek, işte, ay küneşnen birleşecek, yani küneşke tüşecek ve bunıñ kibi bir çoq başqa alâmetler bar. Ve bular episi, demek ki, dünyada olğan nizamnıñ bozulacağını, soñ kelgenini bizge bildirmekte. İşte, biz keçken vaazlarımızda bunı añlatıp keçtik. Alimlerimiz kiçkene ve büyük alâmetler, qıyametniñ keleceginiñ alâmetleri aqqında aytqanda, kiçkene ve büyük alâmetler dep ekige ayırıla. Bunı da qayd etmeli. Peyğamberimiz buyurğanı üzre ve ayetlerde buyurılğanı dayın, Allahu Tealâdan ğayrı bir kimse bilmey qıyamet ne vaqıt qopacağını, bir kimse bunı bilmey. İç bir kimse aytıp olalmaz bizge. Amma onıñ yaqınlaşqanı endi bir kerçektir. Çünki bütün kiçkene alâmetler endi aman-aman yerine keldi. Büyük alâmetlerni biz endi bekleymiz. Bu da qıyametniñ, ahiret kününiñ, qıyamet kününiñ yaqınlaşqanını bizge bildire. Atta bizim Peyğamberimizniñ soñ peyğamber oluşı da bizge qıyametniñ, ahiretniñ yaqın olğanını bildire. İşte, büyük alâmetlerinden küneş şarq taraftan degil de, küneş doğğan yerden degil de, küneş batqan yerden, ğarp ğarp tarafından çıqqanda ise, bu bese-belli qıyamet qopacağınıñ alâmetidir ve bundan soñra, İşte, bir kimse tövbe etse, iman etse, doğru yolğa kirse, endi ondan sayılmaycaq. Çünki bese-belli ki, endi ahiret başladı, dünya ayatı bitti ve imtianımız bitti. Bundan soñra kim ne yapsa, endi onıñ faydası olmaycaq. İşte, qıyamet nasıl şekilde qopacaq? Quran-ı Kerimde ve hadislerde buyurıla ki, dört büyük melekten birisi, İsrafil aleyhisselam, Sur degen bir şeyge, bir aletke üfürecek ve onıñ birinci üfürmesinen dünyada olğan er kes ölüp ketecek. Ekinci kere üflemesinen de er kes tirilecek, dep buyurıla. İşte, hadislerde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem añlatqanı dayın, añlatqanı üzre, sur degenimiz şey, bu borazandır. Yani borazan olaraq tercime etile ve borazan dep Peyğamberimiz añlattı. Borazan degenden de, nasıl ki, meselâ, araplarda ya da eski böyle vaqıtlarda bir ayvannıñ, büyük ayvannıñ boynuzından yapılğan bir dane instrument ola, işte ona sur ya da borazan deyler. Ve ona üfürgende pek yüksek ses çıqa. Yani o demek degil ki, bunıñ kibi bir şeyge İsrafil aleyhisselâm üfürecek, amma onıñ sesi pek şiddetli olacağı içün ve bu sesten er kes ölecegi içün, bu instrumentke biz añlamamız içün, insanlar añlasın dep, sur dep aytıldı. Onıñ nasıl olacağını biz, elbette ki, biz bilmeymiz, amma işte bu şekilde olacaq, çünki Quran-ı Kerimde öyle buyurıla. Meselâ, Yasin suresinde 51-nci ayette Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve nufiha fi's-sur, ve surğa üflenilecek. Yani İsrafil aleyhisselam surğa üfleycek. Fe-izâ hum minel ecdâsi ilâ rabbihim yensilûn. Bir de körersiñ, er kes birden yatqan yerlerinden, qabirlerinden turacaq, tirilecek ve aqım-aqım Rabbilerine esap bermek içün ketecekler, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Demek ki, surğa üflengenden, ekinci kere üflengenden soñ er kes tirilecek ve dinimizde buña ba'th dep aytıla, yani insanlarnıñ tirilişi, tirilüvi. Ve biz Quran-ı Kerimde de bunıñ aqqında çoq şeyler aytıla ve meselâ biz aytqanımız ayette de bu añlatıla. İnsanlar şübe eteler, ya nasıl etip insanlarnıñ kemikleri er şey çürüp kete, Allahu Teala nasıl yaratacaq? Bu yani mantıqsız bir sualdir. Allahu Teala özü bunı cevaplay Quran-ı Kerimde, dey ki, İç bir şey olmadan insannı birinci kere yaratqan Allahu Teala onı ekinci kere de yaratır, olğanı dayın. Atta Quran-ı Kerimde buyurıla, parmaqlarınıñ uclarına qadar olğanı kibi yaratacaq bedenini, bir insannıñ bedenini. Ve biz bilemiz ki, er bir insannıñ parmaq izleri farqlı-farqlı. Er bir insannıñ parmaqnıñ izleri farqlı ola. Allahu Teala er bir insannı inceligine qadar olğanı kibi, yaşağanı kibi bu dünyada aynı şekilde yaratır ve onıñ içün bu asıl da böyle qolay, ağır bir şey degildir. Çünki Allahu Teala yoqtan bar ete insanlarnı, işte, yarata ve saire. İşte, oña köre de tirilişke biz epimiz inanamız, ahiretke imannıñ bir parçası o. Ve oña köre biz iman duasını aytqanda, Amentu billahi dep iman esaslarını sayğanda, qoşıp aytamız, Vel ba'su ba'del mevti haqqun, ve ölümden soñra tiriliş de aqiqattır, kerçektir, ve biz buna inanğanımıznı böylece ifade etemiz. İşte insanlar tirilgenden soñ, mına yuqarıda añğanımız ayet-i kerimede buyurılğanı üzre, insanlar aqım-aqım böyle Allahu Teala belgilegen yerge barıp, anda esapnı bekleycekler. Ve buna haşr dep aytıla. Haşr, arap, arapçadan toplanmaq, toplaşuv manasına kelmekte ve Yüce Rabbimiz böylece insanlarnı toplaycaq. Toplanılğan yerde, ve bu toplanılğan yerge de biz mahşer deymiz, yani yer üstünde insanlar episi toplanacaq ve insanlar, milliardlarnen insan dünyada yaşadı, episi bir anda tirilecek. Yatqan yerlerinden, ölgen yerlerinden tirilecekler. Ona köre etraf er yer qalabalıq olacaq. Qayda baqsañ insanlar olacaq. Bu, bizge bunı añdırğan bir al bar, men hatırlatam, Qurban bayramı künlerinde insanlar hacılıqqa baralar, dünyanıñ dört bir tarafından Mekke tarafına keteler ve anda er kes ihramlarını kiye, ihram urbalarını, beyaz urbalarını kiye ve er kes, hacılar, millionlarnen insan anda aqım-aqım yürgende, hacılıqnıñ ibadetlerini yerine ketirmek içün, o bizge işte mına bunı, qıyametni añdıra, insanlarnıñ millionlarnen, er qayda baqsañ, insanlarnıñ aqım-aqım ketecegini biz körecekmiz, sayğılı cemaat. İşte, haşr olacaq, insanlar toplanılacaq, mahşer dep aytılğan, toplanılğan bir yerde. Yunus suresiniñ 45-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala bizge böyle buyura, Estaizu billah, Ve yevme yahşuruhum, Biz o künü olarnıñ episini, bütün insanlarnı toplaycaqmız. Ke'en lem yelbesu illa sa'aten minen nehar, Ve olar sanki bir saat qabirde keçirmegenleri dayın özlerini öyle duyacaqlar, dep buyurıla, daa evel aytqanımız meseleler üzre. Ve hadislerde ve ayetlerde bizge bildirgenge köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, o vaqıt endi insannıñ canı degenimiz nefsi olmaycaq, insannıñ egosı olmaycaq. Bu dünyada berilgen bizim nefsimiz olmağanı içün biz endi soyluq bağlarını duymaycaqmız. Men nasıl eteyim de aşayım, içeyim, para toplayım degen fikirde olmaycaqmız. Çünki er bir insan añlaycaq, endi esap keldi, aqiqattır. Ve er bir insan özüniñ derdinde olacaq. Bu dünyada eñ yahşı yaşağan insanlar, iman etken, namaz etken, oraza tutqan, er daim Allah içün tırışqan kimseler bile añlaycaqlar, ömür boyu Allahqa qulluq etkenleri yetmeycek. Allahnıñ bergenlerine qarşılıq. Çünki Allah bizge er şeyni berdi. 24 saat vaqıt berdi künde. O 24 saatından ne qadarını biz Allah içün masraf etemiz? 24 saatından 24 saatini Allahqa namaz qılıp ibadet etsek, o vaqıt belki aqqımıznı berermiz, Allahnıñ aqqını yerine ketirermiz. Amma biz böyle yapmaymız ve er bir insan qorqacaq, men ceennemge ketecemmi eken dep tüşünecek, eñ yahşı insanlar bile. Ve ona köre de er kes öz dertinde olacaq. Eñ yaqın insanlarnı bile insan tüşünmeycek, ana balasını tüşünmeycek. Baba balasını tüşünmeycek, anasını, babasını ve saire. Er kes özüniñ derdinde olacaq. Yani o qadar dehşetli bir kün. Ve amma hadislerde buyurıla ki, bu künde müminlerniñ yüzleri parıldaycaq. Yani iman etken kimselerniñ yüzleri parıldaycaq. Abdest alğanları sayesinde yüzleri, ayaqları, qolları, abdest organları parıldayacağı aqqında da Allahu Teala Peyğamberimiz vastasınen bizge buyura. Bundan soñra kâfirlerniñ yüzleri ise qap-qara olacağı rivayet etile. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre, er kes nasıl vefat etken olsa, öyle alda tirilecek. Kim içki içken alda böyle vefat etken olsa, o içki içkeni alda tirilecek, o alnen tirilecek ve er keske de bu beyan olunacaq. Kim yaramay bir şey yapqanda vefat etse, o yaramay alnen tirilecek ve er kes de bunı körecek. Kim de namaz qılğanda, meselâ, vefat etse, namaz qılaraq tirilecek, namaz qılğan alında ve er kes de bunı körecektir, elbet. İşte, bu vaqıt, de, qıyamet degenimiz şey bu vaqıt kerçekleşe. Qıyamet asıl da, qıyamet künü deymiz biz, çünki er bir insan ayaq üstünde turıp, Allahnıñ, Allahu Tealânıñ esabını bekleycek. Qıyamet asılında arapça ayaq üstünde turmaq demek, sayğılı cemaat. Meselâ, biz namazda qıyam etemiz. Ayaq üstünde turıp dualar oquymız. İşte, qıyam ve qıyamet aynı tamırdan kele. Ayaq üstünde turmaq manasında. Ve qıyamet kününe ne içün böyle aytıldı? Çünki insanlar ayaq üstüne mezarlarından turğandan soñ, çoq vaqıt Allahnıñ esap etilecegi vaqıtnı bekleycek. Atta hadislerde buyurıla, insanlar ayaq üstünde turacaq, oturmağa yer olmaycaq, o qadar çoq insan olacaq. Er tarafta insan, oturmağa yer yoq. İnsanlar terleycek ve terleri o qadar çoq olacaq ki, o qadar çoq bekleycekler ki, bazı insanlar, dey Peyğamberimiz, tizlerine qadar, bazı insanlar köküslerine qadar, bazı insanlar boğazlarına qadar, bazıları aman-aman batacaqları şekilde, boğulacaqları şekilde ter içinde turacaqlar, o qadar bekleycekler, o qadar qorqacaq insanlar, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şu vaqıt Alimlerimiz añlatqanı üzre, birinci peyğamber Adem aleyhisselâmğa insanlar muracaat etecekler, Ey, birinci insan, birinci peyğamber, insanlarnıñ atası, Allahqa rica et, bu al bitsin, tezce bizni sorğu-sualge Allahu Teala çeksin, esabımıznı tezce bereyik. Endi Böyle beklemekten biz pek usandıq, boldurdıq, yoruldıq, dep aytacaqlar. Ve Adem aleyhisselâm aytacaq, Menden soñrakiler peyğamberlerge rica etiñiz, deycek. Ve bütün peyğamberler öyle aytacaq ve soñ olaraq Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge buyurulacaq. Ve Peyğamberimiz bu yerde şefaat etecek ve bu şefaatına şefaat-ı uzma deyler, eñ büyük şefaat deyler. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etecek, Ey Rabbim, artıq esap başlasın dep rica etecek ve o vaqıt Allahu Teala esabına başlaycaq. Ve esabına başlağanda onıñ da belli bir etapları bar. Eñ evvelâ İnsanlarğa amel defterleri berilecek. Yani biz bilemiz, Quran-ı Kerimde buyurıla, Kiramen kâtibin, yani böyle şerefli yazıcılar manasında, kiramen kâtibin şerefli yazıcı demek, eki dane yazıcı, eki melek, olar insannıñ yapqan bütün areketlerini, bütün amellerini yazalar. Amel dep biz nege aytamız, sayğılı cemaat? Bir insan añlı şekilde añlap turıp bir söz aytsa ya da bir iş yapsa, biz buna amel deymiz. Eger insan şuursız, bilmeden, yani böyle bir şuur altı añlamadan bir şey yapsa, meselâ, bir ateşke toqunğanda böyle qolunı çekse, bu amel degildir, çünki insan bunı bilip turıp yapmay. Amma insan bilip turıp bir şey yapsa ve yaramay bir şey yapsa, bilip turıp, ondan günah ola. Hatanen ya da unutıp yaramay bir şey yapqan olsa, bu onıñ içün günah olmay. Eger tedbirli olğan olsa, elbette, bunıñ da bir şeyi bar, bir payı bar. Amma kene de bir insan. Bilip turıp yamanlıq yapqanda günah qazana, bilip turıp yahşı şeyler yapsa Allah içün, o vaqıt savabını qazana. İşte, bu melekler bu amellerni yazalar, qayd eteler. Nasıl qayd etkenlerini biz bilmeymiz. Quran-ı Kerimde kitap olaraq bizge buyurıla. Bu kitaplarnıñ nasıl bir kitap olacağını biz de asılında bilmeymiz. Amma o bir kerçek ki, er şeyimiz yazıla ve kontrol etile. Biz ise unutamız, çünki insan unutqan bir varlıq, atta insan sözü bile unutqan, unutmaq tamırından kele arapçada, nesiye, unutmaq arapça, insan da unutqan bir kimse manasına kele, dey tilciler. Biz ömürniñ soñuna doğru hatırlap olamaymız, biz Bir afta evelsi ne aşadıq, ne içtik? Ya da 20 yıl eveli, evel biz yahşı şeyler yaptıqmı, yaramay şeyler yaptıqmı? Yaramay şeyler aqılımızdan kete. Bu insan psihologiyasınıñ, ruhiyatınıñ bir hususiyetidir. Unutamız biz yaramay yapqan şeylerimizni, özümizni qabaatlamamaq içün. Yahşı şeyler, eñ yahşı şeyler aqılımızda qala, o da er vaqıt degil. Ve oña köre de biz şaşıracaqmız bizge amel defterleri berilgende. Özüni men çoq yahşı şey yaptım, yaramay şeyler asıl da yapmasam olur degen insan, öyle tüşüngen insan, şaşıracaq, körecek ne qadar da günah şeyler yapqan eken bu dünyada. İşte bu al, Allahu Teala bunı Kehf suresinde bizge añlata, meselâ, 49-ncı ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve vudu'al kitab, ve ortağa amel defteri, amel kitapları qoyulacaq. Fetaral mucrimine müşfikine mimma fihi, ve günah yapqan, yaramaylıq yapqan kimseler bu kitapta yazılğanlarnı, qayd etilgenlerni körecekler. Ve yekulun, ve aytacaqlar, Ya vayletena, yazıqlar olsun bizge! Yazıqlar olsun bizge, vay alımızğa! Ma li hazal kitab, bu kitapqa, bu amel defterine ne ola da, la yugadiru sagiratan ve la kebira, ufaq da, büyük da bir şey qaldırmadan epsini saydı, illa ahsaha, epsini sayıp berdi, er şeyni bizge, yani hatırlattı, unutqan şeylerimizni bile hatırlattı. Ve vecedu ma amilu hadira, Ve bütün yapqanlarını azır körecekler, yani öglerinde olacaq bütün yapqanları. Ve lâ yazlimu rabbuke ahada, Rabbiñ ise iç bir kimsege zulum etmeycek. Yani adaletinen kim ne qadar yaramaylıq yapsa, onıñ qarşılığını sadece körecek, ziyadesini körmeycek ceza olaraq elbet. Ve hatırlatamız elbet, hadislerde keçkeni üzre, Bizim tillerimiz müürlenecek. Tilimiznen bir şey aytmacaqmız biz. Bizim qalğan organlarımız, qollarımız, ayaqlarımız, közlerimiz, qulaqlarımız aytacaq, biz ne yaptıq bu dünyada. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge, işte, bu ağır künlerde qolay esap bergen qullardan olmağa nasip eylesin, inşalla. Kelecek vaazımızda bu mevzunı devam etermiz, inşallahu taalâ. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz işlerimizni doğrulasın, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin, ahiretimiz içün azırlanmağa, yaqınlarımıznı da azırlamağa nasip eylesin. Ve sayğılı cemaat, men hatırlatam, biz şu, şu camide ep beraberce cuma namazlarını qılamız, ona köre, bizim dinimizge köre, Hanefi mezebimizge köre namazlarımıznı qılmağa tırışmaq kerekmiz. Namaz qılğanda bir-birimizge keder etmemek kerekmiz. Bir-birimizniñ yanında turğanda omuzlar bir-birine toqunmaq kerek. Boş yerler olsa, boş yerlerni toldurmaq kerek. Başqasınıñ ögünde, meselâ, imamnıñ ögünde, işte, tesbihat çekilgende namaz qılmamaq kerek. Bundan soñra, meselâ, Fatiha suresi oqulğandan soñ amin aytılğanda, Hanafi mezebine köre, sessizce, özü eşitecek qadar insan aytar. Başqa mezeplerge köre, yavaştan aytılması kerek ve oña köre de biz bağırmadan bunı aytmaq kerekmiz. Ve bu kibi esaslarğa mıtlaq ve mıtlaq camimizde riayet eteyik. Allah epimizden razı olsun. Amin.